ກ່ອນຫູຕົກໝູ Sagi bơbia lơ. Sagi či mah ruč. Kon yan dah hong ni kep ruč. Kua lĕ. Sang kaya wa ya leo thai clip video berjur. Ya, ada ruč. Sagi no, nok ya reh eng no, ar mut over da biak no. Te kia lam chelam lak. Oh no! Long mah nam. Wow! Nam yu. Yau nam. Wow. Pri nya la. Ya. Ruč nya mong medok. Pelajaran na. Apa kuang na, kuang na. Kit nya karena. Phak đi. Au pơng mah, pơng mah. Ni phak, phak kơsiet. Ni ja suat de. Suat ni pơng mah cemah. Pơng mah. Ok. Ja cemah bong lĕ. Mong medok ôh ruč. Ok. Ơ, ruč ni pơng medok na. Yok tha. Hă? Yok. Bun mak mak. Kilo kilo. Dek. Dek men lok hung ni. Lok hung si tek. Lok si tek mak. Ok. ກໍສະອາດແລ້ວ ເພິ່ນກັນນະ. Oh no! ກົກກີເດຈາຣາ ນ້ອງເດຈາຣາ ເອົາອອກມາ. ວ້າວ ເອີ ມັນສະອາດແລ້ວ. ນາຣາ ຕອນນີ້ຊິຕົ້ມນາຣາໝາກອົມນະ. Oh no! Oh no! ນີ້ ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍນິ່ງໃນກ້ອງ ພັນກຸນມັນຖ່າຍໜັງເລີຍ. Oh no! ເອີ រួດງິດເບິ່ງມັນຕຶກເນາະ ຢາກງອກໃຊ່ໄໝ ມັນ ມາປະຍວງ ຍົກຖາດ ຮະ ຍົກ ຄົນມັກກໍມັກ ກິໂລ ກິໂລ. ແດກ ແດກແມ່ນຫຼອກຫູນີ້ ຫຼອກຫູລະຊິແຕກ ລະຊິແຕກມາກ. ລົງທາງຢູທູບ ຫຼືວ່າທາງເຟສບຸກ ຜູ້ຮູ້ເດມາເບືອນເດີ. ໂອເຄ ເມື່ອກີ້ຈານບໍ່ຢາກເກີນລະ ເຊິ່ງມັກ ມັນບຸກ ວຽງ ໝໍລຳສະໝັກ ຢາກລອງຕິດຕາມເດີ ທາງຢູທູບ ແລ້ວກໍເຟສບຸກ. ເທື່ອໜ້າເມື່ອຈະເບີລະ ຢ່າຫາຈະອໍລະມາ. ບາຍບາຍ. Okay.